Esto promise Jove reacts Sabay sa aking trip Jove reacts. Nay, ang ina mo ka. Nagmumura ka, nagdadasal ka. Ang taksi na nagmumura niya kasi. Tinanay naman Dasal eh. ka eh. Um espelho desse aqui pra mim, ó. Preciso de um espelho desse aqui pra mim, ó. Quem que os predões? Pinasa. Quebrou o espelho. Quebrou o espelho por quê? Preste, esse negócio de espelho redondo, o povo não quer mais saber espelho redondo. Quer fazer mais Não, espelho não, redondo? Qual pau, é? Ipabilog na bilog eh, no? E tu vai estragar uma peça dessa pra fazer um espelho desse aí? Basic naman pala talaga sa kanya. Dá dinheiro, Kaya naman pala. Hã? dá dinheiro. Esse Tayo espelho naman aí. palang gumawa. Ah, okay. Isso vai prestar mesmo. Lasik lang eh. É café? Yun lang. Ayan. Ah, popcorn. Kapatakpan nyo. Nagpanik. Ginagawa mo. Hindi na alam gawin. Meron pa. Sana side up naman. Ah. Ah. Pinakilaman pa. Ako ang dami naman yan. Kalat. Ay, di wow. Huli ka. Hanap siya ng pwesto na hindi siya makita. Bilis ni kuya. Sumobra sa bilis. Ayan, tuloy. Gusto niya manalo eh. Ayan. Nakikialam kasi. Başa, başa kurbana. Ha, niyorum sen misin abi? Başa, kudafes, kudafes. Başa, Dadaş, kula doktor, dadaş. Binalik. Desi de aynen, dadaş, mersi. Ah, manikin pala. No, sir. Yung dikit-dikit na yung pisngi. Nako, lagot. Mali. Oh, nangamoy. It was at this moment he knew. Wala yan ah. Pinete mo. Kaya naman pala. Wow. Ang galing. Lupit mo kuya. Tigat niyan. Yung gaya Yun tapos lang. may lasing na. Aray ko. Kagay pa, boss. Mukhang di pa nga nakakatagay. Naantok na. Ginawang banding pagkabulan sa labas. Lumabas yung mga bugoy oh. Ala. Tagot. Kapag chinela si ate. Bakit nahuli pa? Part Ay, of buzzer. that. Ginagawa niya. Hala ka! Hala ka! Malulunod na.
Ay, ay, ay. Nako. Ito yung dalawa. Ano yun? Ay, sumilip. Hindi niya nakita. يا أحمد Hirap naman siya magulat. Parang wala lang. Napakakalmado. كان هنا والله كان هنا ورا بتاع يا عم كان هنا طلعت لبس اللي هتلبسه وطلعت طقم طلعت طقم طبعا اطلع الطقم بتاعنا بقى انت يا عم بيتهيألك يا عم Talaga? بص انت انا البس ده امسك كده Tingnan. وده انا عايز بنطلون بقى انت فين البنطلون بتاعك على السرير Hindi nakakagalaw. Kamay mo sa bewang ko, ang cute. Wedding o welding. The one and only my love. Grabe, di ba lang pinagpaliban? Pabira. My one and only my love. Ikaw lang my Talaga? one and only love. Grabe naman. Mali ata. Swakto naman, baliktad nga lang. Sayang yung tiles. Mas masakit pa sa breakup. Wala ng gravy. Niligpit na. Pagbalik wala na. First time magluto ng asawa mo ng nilagang baka. Nguya. Nguya. Nguya na nguya. Makulat pala. Yun. Sumobra naman. Saan na napunta yun? Bola lang yan. Nagkasala pa nga.